Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin habibi rabbil alamin, imamil muttaqin, sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira, amma ba'du. Tayyib ayhatul talibat, sabahul khair, masaul khair, selamat sore. Kaifa halukum hadzal yaum? Asallahu ayaj'alana kulla yaumin fi sihhah wal afiyah. Ayhatul talibat, hari kita mulai ya nabda ta'limana hadzal masa bi qiraatil Fatihah ma'an ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu ila muallif hadzal kitab. Guru-guru keluarga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pada sore hari ini kita bisa melanjutkan ngaji shorof, yakni kita sudah memasuki bab istaf'ala yastaf'ilu, di mana istaf'ala yastaf'ilu adalah termasuk fi'il sulasi mazid. Fi'il sulasi mazid. Adapun kemarin ada sulasi mazid rubai 4 huruf, sulasi mazid khumasi 5 huruf. Sekarang adalah sulasi mazid sudasi 6 huruf. Sekarang bab yang ini bab pertama dari fi'il sulasi mazid yang sudasi 6 huruf. Berarti kalau mujarradnya 3 huruf, nah, dasarnya 3 huruf, kok menjadi 6 huruf, berarti tambahannya adalah tambahannya 3 huruf. Istaf'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Yunqalu sulasiyul mujarradu ila wazni istaf'ala bi ziyadati hamzatil wasli was-sini wat-ta'i. Al-ula li talabil fi'li nahwu istaghfarallaha. Istaghfarallaha. Ini salah harokat. Ay talaba minhul maghfirata. Asaniyah walil wijdani ala sifatin. Nahwu ista'dhamtu al-amra wastahsantuhu ay wajadtuhu aziman wa hasanan. Asalisah walit tahawuli. Nahwu istahjara at-tinu ay tahawwala hajaron. Ar-rabi'ah walit takallufi. Nahwu istajra'a ay takallafa al-jara'ata wasyaja'ata. Al-khamisah wali ma'na fa'ala al-mujarrad. Nahwu istaqarra ay qarra. As-sadisah walil mutawa'ah. Nahwu arahahu fastaraha. Baik, kita baca tasrifannya sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lakukan istaf'ala yastaf'ilu istif'alan wa mustaf'alan fahuwa mustaf'ilun wa dzaka mustaf'alun istaf'il la tastaf'il mustaf'alun isim zaman makan. Istakhraja yastakhriju istikhrajan wa mustakhrajan fahuwa mustakhrijun
wa dzaka mustakhrajun istakhrij la tastakhrij mustakhrajun isim zaman makan istamadda yastamidu istimdadan wa mustamaddan fahuwa mustamidun wa dzaka mustamadun istamidda la tastamidda mustamadun isim zaman makan. Istausaqa yastausiqu istithaqan wa mustausaqan fahuwa mustausiqun wa dzaka mustausaqun istausiq la tastausiq mustausaqun isim zaman makan istaiqadha yastaiqidu istiqadan wa mustaiqadan fahuwa mustaiqidun wa dzaka mustaiqadun istaiqid la tastaiqid mustaiqadun isim zaman makan istajaba yastajibu istijabatan wa mustajaban fahuwa mustajibun wa dzaka mustajabun istajib la tastajib mustajabun isim zaman makan. Lanjutkan usah nggak di lagu juga boleh. Istabana yastabinu istibanatan wa mustabanan fahuwa mustabinun wa dzaka mustabanun istabin la tastabin mustabanun mustabanun istarsha yastarshi istirsha'an wa mustarshan fahuwa mustarshin wa dzaka mustarshan istarshi la tastarshi mustarshan mustarshan istaf'ala yastaf'ilu istif'alan wa mustaf'alan fahuwa mustaf'ilun wa dzaka mustaf'alun istaf'il la tastaf'il mustaf'alun mustaf'alun. Baik, kita maknani sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Yungqalu dan pindah. As-sulasiyu al-mujarradu apa fi'il sulasi mujarrad ila wazni istaf'ala maring wazan istaf'ala bi ziyadati hamzatil wasli kelawan den tambahi hamzah wasol wasini lan sin watta'i lan ta. Siji litola bil fi'li karena faedah numrih penggawean litola bil fi'li karena faedah numrih penggawean nahwu istaghfarallah nahwu sepadane lafat istaghfarallah istaghfara wis nyuwun ngapura sapa Zaid wis nyuwun ngapura sapa Zaid Allah ing Gusti Allah ai tolaba tegese nyuwun sapa Zaid minhu saking Allah al-maghfirata ing pangapura al-maghfirata ing pangapura loro walil wijdani lan krana faedah nemu lan krana faedah nemu ala sifatin ing atase suwiji sifat nahwu sepadane lafat ista'dhamtul amra wastahsantuhu ista'dhamtu nemu sifat agung utawa dimaknani milang-milang agung sapa ingsun al amra ing perkara wastahsantuhu lan nemu sifat bagus utawa makna lain lan wus milang-milang bagus sapa ingsun hu ing amr ai tegese wajatuhu nemu sapa ingsun hu ing amr adiman ing perkara kang agung wa hasanan lan perkara kang bagus. Nomor 3 walit tahawul lan krana faedah makna tahawul ngaleh atau rubah nahwu padane lafat istahjara wus ngaleh dadi watu maleh berubah atinu apa lempung ai tahawala tegese maleh
tegese malih apa tin hajaron ing watu, hajaron ing watu. Nomor 4 walid takallufi lan krana faedah takalluf atau merdi-merdi. Kemarin pada bab tafa'ala sudah ada merdi-merdi. Nahwu istajro'a. Nahwu sepadane lafat istajro'a wus merdi-merdi kendel. Merdi-merdi kendel sapa Zaid. Ai takallafa tegese merdi-merdi sapa Zaid al-jara'ata ing kendel wasyaja'ata lan wani. Wasyaja'ata lan tegese kendel wani. Nomor 5 wali makna fa'ala lan krana faedah maknane lafat wazan fa'ala mujarrad. Nahwu istaqarra. Nahwu sepadane lafat istaqarra wis tetep apa suwiji-wiji. Istaqarra wis tetep apa suwiji-wiji. Ai tegese wis tetep apa suwiji-wiji. Ai qarra tegese wis tetep apa suwiji. Nomor 6 walil mutawa'ati lan krana faedah mutawa'ah. Nahwu sepadane lafat aroha. Aroha wis ngepenakake sapa ingsun, wis ngepenakake aroha wis ngepenakake sapa Zaid, aroha wis ngepenakake sapa Zaid hu ing Umar. Hu ing Umar fastaroha mongko nuli dadi kepenak sapa Umar. Fastaroha mongko nuli dadi kepenak sapa Umar. Nah, ini artinya fi'il sulasi mujarrad dijadikan fi'il sulasi mazid sudasi 6 huruf mengikuti wazan istaf'ala dengan menambah hamzah wasol. Ini hamzah wasol. Menambah hamzah wasol. Ini seperti contoh di sini. Istaqdamtul amro wastahsantuhu. Ini kalau di awal ini hamzah wasolnya, kalau di awal kalimat, awal jumlah dia terbaca istaqdamtu al amro. Tetapi kalau di tengah-tengah dia tidak terbaca wastahsantuhu. Wastahsantuhu. Nah, ini karena di awal istaqdamtu, tapi kalau di tengah wastahsantuhu. Ini namanya hamzah wasol, di tengah tidak terbaca, tapi kalau di awal terbaca. Sin ditambah sin dan tak di awalnya memiliki faedah fungsi berikut. Namroh al-ula nomor 1 litolabil fi'li, yaitu faedah meminta suatu pekerjaan, meminta suatu pekerjaan. Misalnya istaghfarullah, Zaid meminta ampun kepada Allah. Ai tolaba, artinya tolaba meminta, Zaid meminta, minhu dari Allah al-maghfirata ampunan. Meminta ampunan, meminta Allah untuk mengampuni. Nah, mengampuni itu adalah fi'il kata kerja. Yang nomor 2 lil wijdani ala sifatin, mendapati sifat pada maf'ul. Mendapati sifat pada maf'ul, misalnya istaqdamtu al-amro wastahsantuhu. Nah, saya menemukan sifat agung al-amro pada suatu perkara. Wastahsantuhu dan saya menemukan bagus. Perkara itu bagus. Ini ai tegese wajadtu nemu sapa ingsun hu ing amr. Nah, saya menemukan perkara itu andiman agung, besar sekali, luar biasa, hasanan dan bagus. Nah, menemukan sesuatu itu luar biasa dan bagus. Yang nomor 3 litahawuli, mengandung makna tahawul, berubah. Misalnya istahjaro at-tinu, berubah menjadi batu, at-tinu tanah, tanah berubah menjadi batu. Ai tahawala berubah, tanah berubah, hajaran menjadi batu. Yang nomor 4 litakallufi, faedah berjerih payah,
berusaha lebih. Ya, pokoknya berusaha, tapi berusahanya yang lebih. Misalnya pura-pura berani. Aslinya tidak berani, tapi berusaha untuk berani. Nah, itu takalluf. Piye carane berani. Ai takallafa al-jaro'ah. Zaid pura-pura berani. Wasyaja'anta artinya jaro'ah dan syaja'ah ini sama, berani. Nah, ini istajro'ah. Kemudian yang kelima, limakna fa'ala al-mujarrad menggunakan maknanya fa'ala yang mujarrad. Misalnya istaqarra tetap, aikoro juga tetap. Ini sama maknanya. Istaqarra dan qara sama maknanya, tetap. Yang keenam, lil mutawa'ah. Mutawa'ah kemarin sudah arohahu. Zaid mengenakkan Umar. Fastaroha, maka Umar menjadi enak. Maka menenangkan Zaid menenangkan Umar. Fastaroha, maka Umar menjadi tenang. Nah, itu. Kemudian kita lihat contoh-contohnya di sini. Istaf'ala yastaf'ilu istif'alan, wazannya tidak usah dimaknani. Sekarang mulai istakhroja. Istakhroja sigote bina'i bina' sohih ya. Bina'nya di sini sama. Istakhroja bina'i bina' sohih. Sigote fi'il madhi maknane wus amreh ngetokake. Wus amreh ngetokake, meminta mengeluarkan. Amreh ngetokake sapa deong lanang siji yastakhriju. Lagi amreh ngetokake sapa deong lanang siji. Istikhrojan kelawan amreh ngetokake wa mustakhrojan yastakhriju sigote fi'il mudhari'. Istikhrojan sigote masdar wairum maknane kelawan amreh ngetokake, wa mustakhrojan sigote masdar mim. Ini masdar wairum mim, ini masdar mim lan kelawan amreh ngetokake, fahuwa sigote isim dhamir maknane mongko utahe dhewe lanang siji, mustakhrijun sigote isim fa'il maknane iku wong lanang siji kang amreh ngetokake, wadaka sigote isim isyarah maknane lan utawi mengkono-mengkono, mustakhrajun sigote isim maf'ul maknane iku wong lanang siji kang den amreh ngetokake. Istakhrij sigote fi'il amar maknane amriyo ngetokake sapa sira lanang siji. La tastakhrij sigote fi'il nahi maknane aja amrih ngetokake sapa sira lanang siji. Mustakhrajun sigote isim zaman lan makan maknane mangsane lan panggonane amrih ngetokake. Ini dari lafaz kharaja. Kharaja itu keluar. Nah, ini istakhraja meminta keluar. Kemudian istamadda wus amrih dawaake. Wus amrih dawaake. Indonesianya meminta uluran. Meminta uluran. Madda itu uluran, mengulurkan. Madda itu mengulurkan. Jadi meminta untuk mengulurkan. Kemudian istausaqo amrih kapesten. Istausaqo amrih kapesten. Meminta kepastian. Istaiqadha amrih tangi, meminta bangun. Ini istaiqadha itu bangun ya artinya itu. Istaiqadtu minan naumi, tangi. Wus tangi, istaiqadha wus tangi. Tidak usah amrih, ini maknanya seperti makna mujarrad aja. Istaiqadha tangi. Wus tangi, bangun istaiqadha. Seperti qoma minan naumi, istaiqadha minan naumi. Kemudian istajaba amrih nyembadani, meminta diijabah, meminta dijawab, amrih nyembadani. Kemudian istabana amrih pertelo, meminta kejelasan,
meminta kejelasan. Istarsya amrih Istarsya ini minta suap, amrih suap atau amrih sogoan, meminta suap atau meminta sogoan itu dari ar-roshi wal murtashi finar. Rishwah sogokan, suap uang, suap menyuap itu bukan menyuap nasi tapi suap menyuap itu misalnya jabatan atau apa itu menyuap. Kemudian istalqo amrih ketemu. Istalqo amrih ketemu. Meminta bertemu. Istalqo meminta bertemu. Atau istalqo bisa diartikan turu miring, bersandar atau berbaring. Kemudian istaufa amrih nuhoni. Meminta menepati janji. Istarwa amrih seger. Istarwa amrih seger. Kemudian istakmana amrih aman, meminta keamanan. Meminta aman. Kemudian istarasa amrih dadi kepala, meminta mengetuai, menjadi ketua, amrih dadi kepala. Kemudian istabro'a amrih lebaran, meminta bebas. Kemudian ada kata istirahat itu dari kata istaroha ini, meminta enak. Istirahat itu kan enak, enjoy. Berarti istirahat itu dari bahasa Indonesia diambil dari bahasa Arab, istirahat, enjoy, minta enjoy, ya. Dan istajro'a tadi, istaqorro ada, istaghfaro di sini tidak ada. Contoh. Tayyib itu silahkan dimaknani di kitabnya masing-masing dari yungqalu sampai dengan ini, ya, dihafalkan syegote maknane itu dia. Ini paling tidak hafal ini istaf'ala yastaf'ilu istif'ala, wazannya paling tidak hafal wazannya, dihafalno. Baik, itu dari Pak Syakib, silahkan dimaknani, ditulis terjemahnya yang di Pak Syakib sampaikan, ditulis terjemahnya di buku tulis, kemudian latihan membaca tasrifnya dengan maknanya, dan membaca ini faedahnya juga dengan maknanya. Kemudian direkam, catatan di foto, cara membaca direkam, kemudian diupload di Google Classroom. Syukron ala husni ihtimamikum wastima'ikum. Terima kasih sudah menyimak dan memperhatikan video ini dengan baik. Semoga bermanfaat. Kita semua diberikan kesehatan, panjang umur, amin ya rabbal alamin, ilmu yang manfaat dan berkah. Mari kita akhiri hayya nakhtatim bilhamdalillah alhamdulillahi rabbil alamin. Syukron ala husni ihtimamikum wastima'ikum. Al-afwa minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.